Lero lino ndikufuna ndilankhule nkhani ya sona imene mtsogoleri anapita ku parliament, apita Mutharika, mtsogoleri wa dziko la Malawi anapita kukatambasula za sona, apita Mutharika ku parliament kukatambasula kuwafotokozera Malawi za tsogolo la Malawi mmene likhalire. Ngati apita Mutharika afotokoza koma inu Malawi sona simunayimvesese, palibe chomwe chakugwirani mtima, ziwani kuti dziko lino likanali mu umphawi. Ine ndi Mr. Abula, awa ndi ma fact no reverse. Muziko muno mukafuna kuva chilungamo kuti ifeyo tikuva chilungamo muziko lino, pali anthu ake amene mungamasatire azikuwuzani chilungamo amene samaopa. Ena tili nawo konkuno ku Malawi, ena ali ku South Africa. Amalankhula ndithu mopanda mantha, samaopa, anayika kalekale mutu wawo pa njanje. Tamamvera koni nthawi zina muzizichepesa kumamvera achinakatakwe, kumamvera maaudio achinakatakwe, muzimva zoona zomwe alankhulazo zikuchitika kuseriko koma inu simungaziwe. Zomwe amalankhula achinalebiya mumvula zikuchitika kuseriko koma inu simuziwa, akufuna inu muziwe. Muli anthu muziko muno amene amalankhula, ena m'magulupu mwachina Zikiere ndi ena tangu ayiwala mayina. Azimayiso tili nawo kumbuyoko akulankhula zasatirani osati mbuzi za anthu izi zoti siku ndi siku kukacha akuti DPP kuchita bwino. A DPP anatilonjeza ife Malawi kuti azatigawira fetereza matumba 4, anthu alephera kulima kukolola. Anatilonjeza kuti zinthu zisika mtengo. Panopa anthu akuvutika m'mizi umumu, mwana kubadwa kuti atenge phala limene mwana akumpasa ndilopanda mchere, kudula mchere kulephera munthu amayi kukwaniritsa kuti agule. Lero lino apita Mutharika, anapita kukatambasula tsogolo la Malawi mmene likhalire. Ndikufuna ndiyankhe fezi yoyamba, chifukwa fezi yachiwiri izakhala gwira koka. Yachiwiri iyi fezi yoyamba mundilole ndilankhule modekha Malawi. Amalawi ziwani kuti Malawi akanali pa moto mpaka zaka zonse 5 zita. Apita Mutharika omwe timaziwa nthawi zonse kulankhula kwawo kumangokhala ko ipya. Ndilankhule muchikulu kwambiri, kulankhula ko ipya, kulankhula kuti kungowaphiphiriza anthu akhale ngati akuonera TV, pomwe chomwe akuonera chonse TV ndi chitini. Muulamuliro wapita Mutharika kuchoka 2014 mpaka 2020 analonjeza zitukuko zokwana 1800 mdziko lino. Zitukuko zimene anapanga agalu amenewa, zitukuko zimene anapanga a DPP ndi kupha maalubino mdziko lino. Anaponya miyala mdziko lino, anapanga sona mzaka zimenezi, sona zokwana 5. Chifukwa chaka ndi chaka anthu amabweresa sona. Kuchoka 2014 kukafika 2020 zitukuko zinayima mdziko lino, koma miyala inaponyedwa pena palipose kunyanja ndi kumapiri. Lero lino apita Mutharika akamabwera paja kumanena kuti iyayi tikufuna tipange zitukuko mdziko lino, ili ndi boza chifukwa kulankhula kwawo ndi choncho. Akapita ku nyumba kukagona basi zapita zimenezo. Kuziwa kulankhula, kuziwa mbalume, a DPP amaziziwa ndi chifukwa chake lero ali mboma, chifukwa cha mbalume. Amakwanisa kumfusira mkazi ndi kulola ndi boza, mkaziyo kulephera kumsamala kumveka. Amatha kumunamiza anthu a DPP, shopu ya PTC, Makikonero, Shoprite, game ndi za bambo wanga iyi. Kuntenga mkazi kufika pa khomo kumaso a chovala, chifukwa mkazi ungamkwatire nalo boza paka akulola.
ukamfunsira ndi boza kufika pa khomo mkazi amafuna kuti achene, mkazi amafunika kuti aziphoda. A DPP zonse zamayiwala. Lero taona sona ya DPP kunena kuti mmanga zitukuko, ifeyo tikanakhala kuti mmamanga kale zitukuko timene timakuziwirani tikananena kuti ndizoona, koma a DPP ndinu atambwale anthu aboza. Nde ife amalawi timakonda kudandaula kuti kodi mtsogoleri wachikulire malo mokhala ndi chisanzo kumalankhula chilungamo, koma kumabwera pano kumazatinamiza kuti Malawi amene akupangidwa create panopa ndi Malawi wa mtundu wanji. Ana amene akubadwa panopawa akukula mu nthawi yoti mtsogoleri ndi munthu wamkulu wa 87 years, koma mtsogoleriyo waboza tambwali. Ana wakula bwino mdziko lino. Mukamaona ana anu kunyumbako kukula mtima muzingoziwa kuti ndi generation yapita muthalika mkulukuta moyo. Munthu waboza tambwali khuluku. Muzamwalira madala, muzamwalira inuyo boza lili pakapa. Muwerengere nthawi mwasalamazi amodzi. Muzamwalira boza mukunama ndithu muli pa microphone mukunamiza Malawi basi ifa zakukong'onthani. Muzitengerapo chisanzo pa vula mmene yasowera mvula. Kusowa kwa vula ikanakupasani chisanzo kuti iniyo simafunika kuti muzinama yayi. Bwezi mukubwera pacho kuzanena chilungamo. Amalawi akhulupirire chilungamocho oladani nacho, koma chilungamo mwasangalasa Mulungu, mwasangalasa njira yano imene mwasalamazi amodzi. Ifeyo ngati Amalawi timayembekezera kuti mmene a president akupita ku parliament kukafotokoza za sona, afotokoza za chitetezo cha mdziko lino. Chitetezo mdziko lino mulibe. Amene akupanga chitetezo, chitetezo chili m'manja mwawo ndi nduna zawo. Nduna zawo zaba munthu. Nduna zawo zikutuma anyamata kumapha malubino. Iwo wapita muthalika anatulusa zigawenga. Kodi pamene pa Malawi you can see kuti kodi zimene akunena munthu uyuyu 87 years old man, is it true or false? Munthu waboza. Ineyo ambiri mmanditenga ngati ndine wa MCP. Ndikuuzeni pano lero ndikumasuleni. Ineyo si wa MCP, ine si wa DPP, ine si wa UDF, ine si wa UTM, ine si wa mbaku wako kapena PDP. Chipani chilichonse ine sindili konko. Koma timalankhula chilungamo chomwe chikulakwika pa ground. Ndichifukwa ngakhale MCP kapanga zombambwana ndi matikita MCP. Kutereko kuli zina zofoka ku MCP. Asogoleri a MCP ndikubwera kwa inu ndizakufafandeni bwino. Chifukwa ife timafuna chilungamo, timafuna msogoleri aziphunzira kulimba mtima ngati amayi Kabwira. Amayi Jesse Kabwira timafuna tizitengamo chisanzo mwa iwowo anali kundende namangidwa. Koma sakubweza ganizo akuzuzula zomwe ziliko. Akamazuzula paja amayi Kabwira akuzuzulira munthu amene ali kumuzi kukapolo kukalonga. Akamalankhula amayi Kabwira akumayimira munthu amene ali kuthabwa kuchikwawa, amene ali kungoza kunzimba kukanding'ina kuindiongoleni kuimchakachakeni kuedingeni. Ndi amene amalankhulira. Nduna zonse za MCP kulizi. Ena mwayamba kuchoka mchipani chifukwa choti mukuopa kumangidwa cholinga mukhale ngati abwino. Amalawi ifeyo, ife ndi maso, ife ndi agalu amuzi. Tikubwera kuzafafantha chilungamo. Tikubwera kuzalankhulana nanu a MCP. Awa ndi ma fact no reverse. Apa ndangoyepula koma ndikubwera mawa ndiyankhe bwinobwino za sona imene apita muthalika ayibweresa ku parliament ndi zofoka zake ndi zomwe ife Malawi sizingatipindulire. Sona ya uchitsiru, sona yopanda mutu yoduka mutu.